Home care nursing, melatih batuk efektif. Melatih batuk efektif adalah latihan mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran nafas dengan cara dibatukkan. Tujuan batuk efektif: yang pertama, membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laboratorium. Yang ketiga, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Prosedur latihan batuk efektif. Assalamualaikum Bu. Selamat sore. Selamat sore. Perkenalkan saya Titin, perawat dari Home Care RSI PDHI. Yang kemarin saya tadi ditugaskan dari klinik Home Care-nya untuk datang ke rumah Ibu. Kemarin katanya ada laporan dari keluarga, telepon ke pihak Home Care kalau Ibu katanya susah ngeluarin dahak ya? Iya, ini masih berat banget buat batuk. Oh iya. Dahaknya belum bisa keluar sama sekali tuh. Belum, kayak kental gitu loh. Oh iya. Terus tadi sama dokternya sekalian disuruh untuk mengeluarkan dahak untuk diperiksa ya Ibu ya? Iya. Jadi kemarin katanya belum bisa keluar ya? Iya, masih susah. Ya, sekarang saya latih untuk batuk efektif ya Bu ya, biar nanti bisa keluar dahaknya ya. Oh iya. Saya siapkan alat dulu sama cuci tangan ya. Ayo. Sekarang batuknya sudah berkurang atau masih sering Bu? Sudah berkurang sedikit sih, tapi masih dahaknya itu masih susah keluar. Oh iya, berarti berdahak berat gitu ya? Iya. Kalau batuk efektif, nanti ikuti langkah saya ya Bu ya. Iya. Nanti yang pertama kali nanti tarik nafas dulu, ditahan sampai 2-3 detik dengan hitungan jari, kemudian baru dihembuskan nafasnya. Nanti selama dua kali. Lalu yang ketiganya langsung dibatukkan, dikeluarkan dahaknya. Oh iya. Paham belum? Paham. Paham. Saya contohkan dulu ya Ibu ya. Baik. Yang pertama, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi, hembuskan. Yang ketiga nanti langsung dibatukkan ya Ibu ya. Terus dimasukkan ke dalam tempat yang sudah disediakan. Ibu Puput sudah paham belum Ibu Puput? Sudah. Sudah. Sekarang Ibu Puput latihan ya. Nanti 2 kali dulu, tarik nafas, buang nafas, yang ditahan 3 detik tadi, kemudian yang ketiga nanti baru ditempatkan di sini, dahaknya dikeluarkan sekuat yang Ibu bisa. Itu ya. Kita coba ya Bu ya. Tuh, praktek ya. Sekarang tarik nafas 2 kali dulu. Tarik nafas, buang nafas 2 kali, baru yang ketiga nanti langsung dibatukkan. Gitu ya. Tarik nafas. Bagus. Bagus. Nah, bisa keluar Bu? Bisa. Oh iya. Alhamdulillah. Jadi ini sampel dahaknya saya bawa ke lab ya Bu ya. Untuk diperiksakan ya. Untuk hasilnya nanti kalau sudah ada, nanti Ibu akan kami hubungi lewat layanan home care kami. Ibu nanti bisa mempraktekkan lagi untuk batuk efektif di rumah. Kalau Ibu nggak bisa batuk, susah batuk, minum air hangat dulu, kemudian baru latihan batuk efektif seperti yang saya ajarkan tadi. Itu ya Bu ya. Tidak paham ya Bu ya. Sudah. Ya, nanti kalau ada apa-apa lagi, ada yang mau ditanyakan bisa hubungi kami di Home Care RSI. Terima kasih Bu. Sama-sama, Mbak Titi. Waalaikumsalam.